Här President, Dir Dammen an Dir Hären, fir d'éischt wëll ech Merci soen, well bei alle politesche Géigensätz, déi nun eemol e Parlament kennzeechnen, hunn ech keen héieren, dee gesot hätt, Russesch wär net wichteg oder et wär net gutt, wann d'Kanner och déi Sprooche géinge léieren oder déi Sprooch géinge léieren. Villméi ass heiansdo gesot ginn, et wär gutt, wann och aner Sprooche géingen a Fro kommen, wou kee Mënsch eppes dergéint huet. Mee haut hu mer eis eben als Sujet erausgesicht, déi russesch Sprooch, an ech gesinn, datt awer iwwer all Partei ewech do en Interessi derfir do ass an datt och d'Regierung jo seet, datt se an engem bestëmmte Mooss dat wëll ënnerstëtzen. Wat ech wëll kloerstellen, dat ass, datt den Här Minister gesot huet, et géing drëm goen, eppes obligatoresch ze maachen. En huet esouguer gesot, Kanner knëppelen. Dat ass absolut net dat, wat mir proposéiert hunn, weder knëppelen nach obligatoresch. Mir hu just d'Regierung invitéiert ze kucken, ze étudiéieren, steet an der an der Motioun, ob et net méiglech wär, dat Fach an engem anere Status an eise Schoulen z'enseignéieren, also net nëmme fräiwëlleg Coursen, déi och sollen ënnerstëtzt ginn, mee och kucken, ob et méiglech wär, et an de Curriculum op enger méi offizieller Manéier anzeféieren. Dat ass eppes anescht wéi obligatoresch a scho guer net knëppelen. Mee dat wollt ech kloergestallt hunn. Ech zéien aus dëser Diskussioun eng insgesamt positiv Bilanz fir déi russesch Sprooch. Ech hoffen, datt ëmmer méi Leit hei am Land, Professere sou gutt wéi Schüler, sech dofir interesséieren, well et ass eng fantastesch Kultur, déi hinnen doduerch kann opgoen. An ech soe Merci fir déi Diskussioun. Merci, Här President.